Yŭt nă, yŭt nă. Yŏng čô, dŏ giăm. Dŏ ta jăk. Bắt đầu. Lo čô kang hlang ča đi. Bắt đầu, ih dah berglong anai. Ada, ada. Ini, dua, ñu cepet lah, dong. Jangan kali. Kecang, eh. Ya. Jual lah, dah, ha. Nă dŏ dih kơ anai ƀu jrơk ôn yơh nă. Nă pơ dih nă kơ ƀu jrơk pơ dih. Rồi. Đi chưa? Hả? Ngồi, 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 ngồi đi. Năng bah, tŏ năng hă. Tŏ năng hă. Tŏ jê. Ih, nă čŏng pơdua. Čŏng pơdua. Čŏng năng hă lĕ. Hă? Čŏng, čŏng hă. Hă, băt, băt, ih, tŏ kiăng mơ̆n. Nă, kâo ba gih mă ta huĭ, dua ta ƀu prăk anai, gih huĭ kâo plek anai kâo. Kuat, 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 ya, yên Việt anai. Răm nôi. Yua bua, yua bua. Anai pơklô tơ̆ng tĕt čoh pơ anai. Ya, anai, anai, anai. Kơ dah mơi pĕ kơ tơkuai anai nhá. Hăm lĕ, kơ brơi pơ ih, hă lĕ ih nao pĕ bih lĕ hmâo kơ tơngai anai. Riek dŏ pơ kuang anai, dŏ ča ñu kơ riek. Jit bơni lĕ, yŏng čăn lĕ. Tha lĕ. Rek jŏk pah kuang anai, jŏk čai, rek. Kơ tơjĕ kơ anŭn, mơ̆ng pai yơh mơ̆n. Anai lah. Khua Ma Čăm. Anai hă? Anai lah. Tŏk anai nè. Anai. Ƀai, tơl lŏn Ma Čăm. Anai. Hơpet ah? Hă? Hơpet ah? Ơ, kơ lĕ tông clip. Wang wang anai anai kơ. Tơm ah. Mă lah kai dôm thơ. Hă? Jit bơni lĕ, yŏng čăn lĕ. Tha lĕ. Ră anai. Yơh bua, yơh bua. Anai pơklu rĭng tĕt čoh pơ anai. Yă, anai rê anai. Ê, kơ tơmơi pĕ kơ tơkuai anai nhá. Hăm lĕ, kơ brơi pơ ih, hua lĕ ih nao pĕ bih lĕ hmâo kơ tơngai anai. Anai quay quay gih gih anai, klâo klâo klâo. Dŏ giăm dŏ gih anai. Ba ba dŏ giăm anai, dŏ giăm anai, dŏ giăm, giăm. Ih, kâo anai. Ih, bơni anai mă dŏ, ri ra, ri ra, dŏ giăm anai, dŏ giăm klâo gih anai. Anai, anai. Mă. Dŏ dŏ. Kĕt iwĭ kĕt kâo, kâo ƀing, iwĭ kĕt kâo. Kâo ngă ih. Ai, lĕ tap ta lĕ glăm lĕ. Ai, yơh kâo, yơh kâo. Kâo tanya. Yơh, yơh, ih lĕ anai. Yơh anai, yơh anai. Băt, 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 dŏ giăm anai. Nao kâo ba gih mă ta huĭ, dua ta ƀu prăk anai, gih huĭ kâo ƀlĕk anai kâo. Kuan, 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 yơh, yơh, biă anai. Rồi. Đi vô. Hả? Ngồi, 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 hai nó ngồi đi. Nă, nă, hă, ta, ta, nă, nă. Ơ, kơ, dua ñu, čơbăt blah rong hoang kơ. Jangan mẹ lê. Sẵn sàng à? Sẵn sàng à? Yă. Juăt lĕ tơ mơ̆n hă. Bah. Thôi bạn. Ning yang anai, mĭ kar mah anai. Mĭ, lĕ tơm lơ anai, măk anai. Aduh, lo coba naik tadi. Alo. Ƀuh bơ̆n tơngai hă nă? Hmua jăt anai hă? Hmua anai hă? Phê anai nă? Mă anai? Ơ, kâo. Hă, mă anai nă? Ơ, dŏ anai, mă anai. Alo, năng rơmeh meh. Ơ, djơ̆. Anai ngă hlâo, hĭ đại diện ñu. Tỉnh Thanh Hóa. Dah, hă. Dŏ pơ anai, dŏ pơ anai sơbai. Kơčô akre. Kâo čŏk năm. Halo. Halo. Anai, anai. Kơ rai či lăp pĕ đơ̆n ngai. Gih tuh hă. Pĕ wa, pơtơdoh ôt. Anŭn čang ih pĕ pĕ ôh, pĕ ih hă, jika tuh. Anŭn jŏk ih thâo pĕ wa. Pơtơdoh anai. Tuh wa, lah, wa, lah. Yang kuai anŭn gih ƀu tuh. Tơi deh. Anai jŏk hă, ƀơi anai. Tơi. Kơ kuai ôh. Anai. Ôi, wơ̆t mă tơi kơ tơi. Ƀing djă ƀing anai. Dong kar gram mơ̆ ta. Mơ̆ng lăng ta anŏ ak, tơi pă ƀing ak tơ̆ng mơ̆ ta. Mă hê yang rai tê tao, video ta, rai video, tê mai. Kiăng hrô kơ ƀu ngơi ñi. Lah lăng. Lah lăng plơi ŏ. Anai hua plơi ŏ anai. Jên phak mơ̆ ya kơ tơ̆ng anai kơ? Mơ̆ ya ra. Hă? Djă ngăn. Hă, djă kơnh bơ̆n mơ̆ng lĕ kơ kơnh djai wơ̆t anai. Djă, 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 djă ngăn wơ̆t. Kơnh bơ̆n. Para. Khua Ama Čăm. Anai hă? Anai, anai. Tŏk anai anai. Anai. Ƀai, tơl lŏn Ama Čăm. Hơpet anai? Hă? Hơpet anai? Ơ, kơ tŏng clip anai. Wang wang anai anai kơ. Tơm ah. Mă lăk ai dôm.